Karbi tangte Karbi e-o kevi isivet pu kachepu apor ahut kardom kardi kaprek ajok khei isi angbong kachethak jangringsi nanglerok ason. Athe Karbi akhei atum angbong ta kaprek kaprek adhorom akar. Arlong chihudun kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote schedule caste lo ke, lapen Christian atum nang minority pusi chitok nai, nang schedule tribe pusi nang Christian atum ke, lake, minority lo mati, minority religion lo mati. Lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo lake, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Jisu, Hemphu Lekhumon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir ven do, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. Phre-nerkep arni Taralangso along kepadopon Karbi Aron Barim Chingrum Amei along pensi pherangke angno Kangjang Terang kaningjepon alamthe. Arjusinang Kangjang Terang pen kaningjepon alamthe. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, arlong chihudun kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote schedule caste lo ke, lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo lake, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Lekhumon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir ven do, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. Bangso ahut Kangjang Terang ahin pen kaningjepon ateng ke, pini arni nelitum Aron Barim atum kachingrum nangkok abang ke nelitum konke. Nonpu anta phan throknerkep an dolang. Lasi Aron Barim atum abang ke Sixth Schedule si chedovet. Kedamtang apor ahut Karbi atum abang ke Honghari pu kachipu ajok Hindu aro arim pusi chipulo. Bonta Karbi atum ke Hindu kali. Ilitum mate Karbi atum abang ke kekroi aron abang kaprek do. Karbi akhei atum ke Aron Barim henlo puta Kangjang Terang pen ningjeponthu. Laso alam abang ke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen ta dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu Honghari pulote Hindu arim arup, aro arim pusi chipubomlo. Lasi pini laso Aron Barim Amei chuning pining kekanthur nang ke lahai consciousness kevan aphanlo mati, je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langdam nang. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiji. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe-ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Nelitum ke Hindu kali, athe Aron Barim atum Shiva, Parvati, Vishnu aphan ardomde. Netum ke Rasinja aphansi kardom, Hemphu aphansi kardom, athe Shiva ke Hemphu kali, Brahma ke Mukrang kali, Rasinja ke Parvati kali puta Kangjang Terang pen ningjeponthu. Assam Chief Minister declare kangelo Hindu kali puke, aro itum Shiva aphan ardom ma, itum Vishnu aphan ardom ma, itum Rasinja aphan si kachardombo, Hemphu aphansi chardombo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception do, mi Hindu along puthot kachevang atum pu pu. Kosonlo Hindu po? Shiva ke Hemphu kali mati, Brahma ke Mukrang kali mati, Rasinja ke Parvati kali mati. Shiva pen Parvati pen anso, Hemphu pen Rasinja ke jirkle ke, kosonsi netum aphan Hindu pu nangpupon atum. Ram Lokhon Sita pusita, Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man unde athe Ram apiso binak, Rasinja ke Hemphu angjirpi binak, kosonlo netum Hemphu kenepo. Lapen ako Hindu pen netum kacheprek kepik. Hindu atum ke thilo pulote Arnam alongsi damji, Aron Barim atum Arnam along damde. Aron Barim atum ke thilo pulote netum ke ha phipo rongsi damji, chomsi damji. Kangjang Terang kaningje ateng pen jongsi Karbi Aron Kimi, Lokhimon, Arlong Chuhu, kardom atum anke Sixth Schedule caste alongsi chetokdun nangji pulote Karbi akhei angbongsi kachethak nangji asonsi nangmandetlo. Non Karbi akhei atum aphan keche kebe aso atum nangberthip apor ahut, Karbi atum ning isi pensi kachesong nangji apor ahut, latum ke lasonsi chetok nangji, latum ke lason chetokdun longle putong chipu seroi poma, mate dhorom alam chipupepin pen dothak ra epengvet pen chesong lonang putong puponpo. Bangso aputhak abangke kematha keparsik pon abang kenangsotlo.